Assalawma áleykum, áziz doslar, sizler menen birge Qara Shapan, yaǵnıy aytqanda, qaraqalpaqtıń qara balası. Búgingi videomız taza horror video. Oyın haqqında boladı. Bul oyındı oynamadım. Steamnen aldım. Endi Quday qálese, sizler menen birgelikte qorqıp oynawǵa háreket qılamız. Endi qorqatın shıǵarman, потому что bir ózim oynayman búgin. Qasımda Eche joq. Eche, kórip turǵan bolsań, ókpelep atpan saǵan, потому что xabar almaysań dep qoydı deydi. Yaqshı, keyin sóylesemiz. Házir bolsa oyınǵa ótsek, bul jerde nege keldim men? Yazıkke keldim. Sh, sh, f, sh, yaq, yaq, ol yaq, shárt emes. Men kóp adamlar biledi, men angliyskiy yazıktı jaqsı bilemen. Sonıń ushın apply, apply dep basamız. Mınaw ne? Display. Короче, apply bol. Tak, baslaymız ba, baslamaymız ba? Srazu, srazu túsinip aldım men. Srazu túsindim men. Ne ekenin túsindim men, главный. Men srazu túsine beremen. Mınaw islemeydi eken, yaqshı. Tak, urs, urs, urs. Tak. Yo. Yo, name. Ne? Yaqshı. Yaqshı. Непонятно, непонятно. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, altı predmet tabıwım kerek pe? Túsinbedim men. Kitap, eki kitap, úsh kitap, úsh xat. Tabıwım kerek pe? Túsinbedim. Holding the Rithen Mouse Button Shıqtın aqtın ketshi aman bar, basla, bay, tez basla. Qorqıwım kerek. Tez, tez, waqıt joq anda dep otırıwǵa waqıt joq. Men tez, tez qorqıp, ha, ha dep kádimgidey pampers toltırıp taslawım kerek. Tak, keyninen kettik. Tak. Скучный bolmaydı degen niyettemen, álbette, скучный bolıp qalsa, srazu óshirip taslayman. Tez, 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 tez. 8-den 46 minut azında men negizi bunday waqıtta turmaytın edim ǵoy men negizi. Saat 12. どうしてこんな時間に仕事なんか。しかも別館の方を調べるなんてマジでめんどくさい。さっさと仕事終わらせて一杯やりたいぜ。 Túsindim, короче. Tak, qolda fonarik. Qayaqqa barıwım kerek? 401. Ashıla ma? Ashılmaydı. Tak. E, podezdge jazıwdı qoyıń da, kim bolsa da. Uyalmaysız ba? Mına 401-kvartira ǵoy jazıp júrgen, ya? Ay, sen. MJK ústine jalp etemen ele. Mınaw ne? T. Короче, bilmeymen. Tak, tez-tez júriwge boladı eken. Ne jaqtan jazsam bildirip tursań dep, bále, pámsizlersiz be? Esikler bar ma? I know, I know. Я английский понимаете. Toqta, toqta. Mına jaqta esikti kóreyin de, tuwrıda ne bar eken? Uyatsızlar dep qoy deydi. Ashıla ma esikler? Yaqshı. Sekire almaydı ekenmen de, sol jaman eken de, yaqshı. Ashıp óte qoyayın. 勘弁してくれ。 Ketsheń bıtsha, ey, to. Jaman sóz ayttıń házir. なんだ？ Túsindim. Так. Опа. Ala ma, almay ma? Barmaq pa? Короче, qashtı. Oho, birinshi esik. おい、誰かいるのか？ Kim bar bu jerde? まさかな。 A, tıshqan ba? Так. Ну. Jawdı ma? Ne boldı? Nasıl sekire almayman, ne? Ne? Túye alıp urıp atır ma birew? Aptechka. Kóreyinshi, sen ne ashıp jawapsań? Ne ol? Ne qıldım? Juttım ba? Короче, túsinbeymen. Фонарик. Короче, basqa heshteńe joq bul jerde, ya? Hesh nárse. Ash, men shıǵıp keteyin. Так. Mıyaqqa barıp kórdim, ya? Oh, oh, oh. Men mınday Так, ishinde aptechkalar bar eken. Trimol, aspirin, dimedrol. Maǵan kerek zatlar, короче. Kettik. Ashılmaydı ǵoy. Aha. Так. Tayarmız ba? Qorqpayman вообще. Hello? Hello desem, haw deytin edi da, hesh kim joq, значит. Так, mınaw biziń túrge вообще uqsamaydı. Kim bar? Túsindik ǵo. Kettik дальше. Otpechatka bar ma ne? A, sortir ma? Okey, okey. Endi qoldıń izleri bar kóp qoy. おい、嘘だろ。ここが閉まってるなんて聞いてないぞ。嘘。面倒だな。けど、戻るしかないか。 Durıs aytasań. Basıp ketiw kerek nerde bolǵanı. Nay, nay, nay. Ha? Suwret ashtı. Tochno zat shıǵajaq pa ne? Esik ashıp tura bersin de poka. Tutın. Tórtke shıqqannan keyin suwdı aǵızıp kettiń de, iltimas sizlerden. Tak. Ha. Kim o? なんだ？ Tıǵıl, tıǵıl. Jawsa esikti. おい、ドアを開けろ。なあ、おい。 ビビったか？ その声、ビリーか？ ああ、そうだ。正解おめでとう。 ふざけるのはやめて、今すぐドアを開けろ。 その答えは Kóp sóylep ashsa. ノーだ。 何？ お前に貸してる金を返してくれたら、ここを開けてやるよ。 金なら後ですぐ返す。だから、早くここを開けてくれ。 よく聞け。俺は前にもチャンスをやったんだ。だけどその時もお前は Shıqsa, bıtısın shıǵaraman ǵoy, aytıp qoyayın, ya. それっきりだ。この意味がわかるよな。 ああ、ビリー、本当にすまなかった。だけど俺は。 答えはノーだ。 待て。おい、ビリー、待ってくれ。くそ。どうしたら。 Ketti anaqa. Mıyaqqa esikke kirdi. 誰かいるのか？ Ashıq pa ne? なんだよ、これ。誰もいない。 Ne? Qaydan qaldım ǵo? Dep aytayatqan shıǵar ana. Bilmeymen, короче. Так. マジで気味が悪いな。いつまでもこんな場所にはいたくない。ダメ元でドアを蹴破ってみるか。 Ishten jiberip qoysam kerek bolıp qaladı. Aw, júrgen qasımda dep atqan shıǵar. Короче, kettik. Simulaciya boldı. Raxmet sizlerge. Tak. Uslap turıppan ǵoy endi. 開いたか。はあ、やってみるもんだな。 Короче, jańa meni qorqıtqan aqsaq qaramasın da. Nerge? あいつマジでキレてたな。早いとこ金を返して謝らないとな。こんなことは二度とごめんだ。 Tak. Bir túrli jer eken, usınday hám koridor bola ma? Xısh. ビリー、どこにいるんだ？ Assalawma áleykum. Ne bar, ne joq bul álemde? Tań atqan joqsız ba? Qarap tursań, ne qılaman? Yaqshı. Kóz. Tak, ne qálesinde bar eken. ひどい匂いだ。ビリーのやつどこ行ったんだ？ Álbette, álbette. Tak. Joq. Qıynaǵan ba deymen, beri túsinbedim men. これ、血だよな。 Anday shım jasıratın qoyıw kerek eken nege. Shımlar dım kóp eken, ne, dawıs shıǵıp atır, bir túrli eken. Bir qaramay ma bir? Tek ótip ketsem, ya, ótpeydi eken. O. Súyme, súyme. Toq joq. Toq joq, ya. Mına jaqta bir esik bar qaytadan. Qatıradı, neme ashaǵan? Ashatın zat bolıw kerek ǵoy mına jerde endi. Tak, hop. Sen oynama adamlar menen, nervimdi shıǵarma sen. Tak, aw. Kim o, qaysısıńız sol? Joq ǵoy sonda. Túsindim. Молодец. Men bárin túsindim. Oqıǵan, shoqqan balamız ǵo. Túsinemiz ǵo. Angliyskiydi kádimgidey dep iship qoyıppız. Tak. Bul oqıw maǵan, men ushın zıyan oqıw. Yaqshı ma? Tak. 10 saattan beri otırman da, 10 saattan beri bul jerde. Tak. Ne bar mende? O. Tak, endi oqıp basladım. Sizler shay-pay iship qaytsańız bola beredi házir. 2 sekundta úlgeresiz, 2 sekundta beri alıp taslayman házir. 俺天才だな。 Az oynap kóreyin ba? 10 saattan beri otırman ǵoy, 10 saattan beri. Tak. Endi qayaqqa ashıldı? A. Tak. Aha. Tak, ashtıq. Birinshi náwbetinde kózime tústi ǵoy. Ne mınaw? Bir túrli tursań ǵoy sen maǵan, ne bir túrli qarap tursań házir, men ketip qalıwım múmkin. Tak, basqa oqıytın. Te, bir kózden kóz jeyik te, erinbey. Sonda da túriń jaqpay atır maǵan, ne sen, sonda da túriń jaqpay atır. Bir túrli, bir túrli. Neydi? Aldım. Basqa alatın hesh zat joq pa? Kettik onda. なんだ？ Soyıldım. Seni. Qash, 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 qash. くそ、早くここから出ないとやばい。 Awa, durıs ayttıń. Qashayıq. くそ、くそ、くそ。 Júgirmey atsań tez-tez. くそ、なんで開かないんだ。 Ne ashpay atır? Ash, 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 ash. ジェームス、アレックス、誰かいないのか。 Ash. 頼む。誰か、誰か助けてくれ。落ち着け。落ち着くんだ。 Qorqpa, jor, qorqpa. Házir ózim tırnap taslayman házir. Házir ashıp taslaymız ózi. Kúsh bar mende. Ashpaydı. Shıń batır, shıń ba deymen, ya? Joq, hesh kim. Tura ber. Tak. Hesh zat joq ǵoy mına jerde alatınday. あ、もしもし、ラグルスさんですか？ ありがとう。 よかった。聞いてくれ。 ありがとう。 警察官のブラウンだ。今すぐ応援を呼んでくれ。 ああ、ひどいノイズだな。 Bizlerdi qorqıttı. Miliciya ústin, neni shaqır, uchastkovoy shaqır, ústin jazamız bárin. Birinshi kvartiranı. Jazaman ústin bárin. ちょっと待ってくれ。くそ。 くそ。 一体何がどうなってるんだ。 Ne mınaw? Mınalardı ashıp aladı ǵoy bunı. Qayaqta qız jılap atır, a? Uyaqta. Значит, uyaqta ashpaymız. Опасный. Aldım ǵoy jańa neni. Ne qıladı, túsinbey atırman men. Ne qılıw kerek, ózi jatıp bir zat islew kerek pa? Shet joq ǵoy. Ne qattı shıǵıp atır mına. O? Ey. El tursań ba sen? Tura ber, indemey. Qorqıta bermeymen. おい、マーカス、ここを開けてくれ。 ビリー、お前なのか？ ああ、俺だよ。早くしてくれ。 ああ、ビリー、すまない。こっちからも開かないんだ。この館は何かおかしい。まるで悪霊にでも取りつかれているかのような。さっきから奇妙なことばかり起きてるんだ。ビリー、こっちに増援をよこしてくれないか？聞いてるのか？ ああ、俺だよ。早くしてくれ。ここを開けてくれ。おい、マーカス。 そんな。 早くしてくれ。俺だよ。 違う。 早くしてくれ。マーカス。 こんなの嘘だ。 ここを開けてくれ。 ありえない。 Ne dep atsań, uqıp joq pa? ここを開けてくれ。おい、マーカス。早くしてくれ。俺だよ。早くしてくれ。マーカス。俺だよ。ここを開けてくれ。ああ、俺だよ。早くしてくれ。ここを開けてくれ。おい、マーカス。早くしてくれ。俺だよ。早くしてくれ。 Qashıw kerek pa? Ashıldı. Wow. Qorqpadım. Aw, tupoy jaman, tek bir esik bar nerde, sizlerge kórsetpese baraman sol jaqqa, basqa ilajı joq. 悪夢だ。こんなの現実じゃない。大丈夫だ。何も心配ない。これはただの悪夢なんだ。目が覚めれば、見慣れた天井が見えるはずだ。だけど、いつ目が覚めるんだ。もしここで死ねば、この悪夢は終わるのか。そう。 Qap-qarańǵı. Artqa qaytıwdıń dım ilajı joq pa? Dım tómenge túsip kettik ǵoy. Welcome deydi. Raxmet. Biraq ana jaqqa barǵım kelip turǵan joq, rasın aytayın da. Shıbın kiredi, bolmasaq. Tak. Mende fonarigim islemey qaldı ma endi? Yaq! Hard hat. Jelusi. Delarussi. Men angliyskiy jaqsı bilemen da. Regret. Короче, sharshap kettim oqıp. Tilim awırıp ketedi, вот. Oqıyman degenshe. А ты чё? Yaqshı. Endi. ビリーには絶対に許さない。いや、ビリーだけじゃない。俺を捨てて出て行ったクロエもだ。こいつらだけじゃない。俺の言いなりにならない奴は全員許さない。 Awa. 今のは俺の声？ Awa, deymen. Ashıla ma, ashılmay ma ózi? クロエ、どうして俺だけを見てくれないんだ？他の男に君の笑顔を見せないでくれ。嫌だ、嫌だ、嫌だ。俺だけにその顔を見せてくれ。やめろ。 Qattı jaman ayttı, biraq, qattı jaman ayttı, biraq. 俺は、 Júrekke tiyetin, 俺はこんなこと思っちゃいない。 Túsinemen, túsinemen seni. Так, endi jol, jol, jol kerek qoy endi, maǵan qaytıp ketemen ar jaǵına. お前が、お前がこのクソみたいな悪夢の元凶なのか？俺にどうしろってんだ？え？答えろ。 Так, kótti qattılap qısamız da, oń jerimizden áste ótip keteyik. Diywal jaǵala. Endi. どうしてこんなことをするんだ？ Ashıp bir jaq ashtı. Qash. Yabbani. Ótkizbey qaldı. この絵、森と車。 Toǵay. それに、 Mashina, eki bala, eki bala. 酒。 Mına ne ekenin túsinbedim, mına terek deydi, dep tur. そういえば、あの日。 Remember. Yadıńda saqla degen ba? Ne degen ol? Remember. クロエが出て行ったあの日、俺はやけになってドラッグに手を出したんだ。何もかも忘れてしまいたかった。クロエのことを心から愛していた。彼女の誕生日や二人の記念日には贈り物を贈ったし、家事だって手伝ってきた。喧嘩になった時だって、いつも俺から謝った。やりたいことだって二人の生活のために我慢してきたんだ。なのに、彼女は俺を裏切った。今までのことが全て無意味だったのかと思うと、頭がおかしくなりそうだった。車に乗り込んで、ドラッグを避けて流し込み、アクセルを踏み込んだ。 Ne, sonda biziń geroy alkash bolǵan i dári ishetin bolǵan ba? Narkotik. Solay ma, endi bilmeymen. Meni qurtqan araq penen. 車の中で目が覚めて、外に出てみると、辺りは薄暗い森だった。 Alıs júriń, áziz doslar. 頭がひどく痛くて、歩くのもやっとだった。 Óz ómirińizdi ózińiz qısqartpań. それから冷静になって自己嫌悪した。こんな俺は警察官として、いや、人として失格なんだって。もし、もしも俺が君に何かひどいことをしてしまったのなら、本当にすまなかった。だけどこれ以上はもう何も思い出せないんだ。どんな罰だって受けるから。俺を、 Пожалуйста. 俺を許してくれ。お願いだ。 Óldim. まだ殺してあげない。私たちが飽きるまで壊れちゃダメだよ。これからもっと楽しくなるんだから。 Ну, men oylaǵanday qorqınıshlı emes eken, áziz doslar. Oynawǵa boladı, qorqpay. Dálshe kórisemiz ele. Xosh, saw-salamat bolıń.